Il prodotto è arrivato in buone condizioni, non c'è nessun bollo, fratture. Devo ancora montarlo, poi vi dico. Intanto l'ho messo sotto carica, la spina è europea. Oh, aspettate che faccio sempre danni. Ok, l'ho messo sotto carica, è proprio bellino leggero, in alluminio credo. Poi ci sono le istruzioni anche in italiano finalmente, vedete? Manuale di istruzioni anche in italiano. E dai, girati che devo andare a farmi i capelli. Visto? Tutto in italiano. Ok. Per ora ho messo 4 stelle. Quando lo metto in funzione vedrò se mettere 5 stelle come funziona. Il rumore devo dire che non è eccessivo, è giusto, nella norma. Bonjour, petite vidéo de cet aspirateur. Alors ce que j'apprécie avant tout, c'est au niveau du manche. Ici, on vient appuyer sur le bouton, ce qui permet de faire un angle à 180 degrés. Et alors pour aller sous le lit, là, on est vraiment topissime. Sinon, on reste sur quelque chose de normal. L'aspirateur, tout simplement, on l'allume ici. Il dispose de 2 modes. Ici, on met le deuxième qui vient aspirer plus fort avec le voyant de batterie ici. Donc franchement dit, un petit aspirateur super sympa, livré avec quelques accessoires que je recommande sans souci. Merci. Das Ding hat jetzt die ganze Zeit geladen. Ich mache das an, dann kommt hier die normale Stufe, dann drücke ich Power für die höchste Stufe. Ich halte das mal aufs Licht und das hier gleich zum Testen.
là, normalement, quand ça arrête de clignoter, c'est que ça veut dire que c'est chargé. Voilà. Et voilà, ça se clignote. Comme quoi il n'y a plus de batterie. Voilà, voilà, après 5 mois. Super.
qui a pris le peloton a très étiré avec cette chute. Il n'a pas réussi à intégrer le peloton.